Yeah, gba. Life funny o. I remember when I dey young, eh? You know, my mates dey school. Na so I dey impregnate women up and down. Hello, my beautiful people. Welcome back to this channel. How una dey? I hope una dey okay. This na Nigeria area father. Ah, I go say Charlie Boy, AKA Nigeria area father. The guy don come out, he don burst out, come share some kind life experience, you know, toward people. He come begin dey get reflection, say the things wey he be dey fit do when he be young boy, he no dey fit do am again. You know, he share some kind life experience here, how he take born waka, how he take don get grandchildren scatter all over the world, wey be say he no even know where they dey right now, right now. The things wey they fit do that time, wey no come dey fit do now. He come talk something wey shockalize me, say, he say the way wey cassava take dey active that time, e no dey active like that now. Now e dey see something wey be say for fit use that cassava for, e no dey fit use am. Guys, make e no be like say I dey talk too much. I go leave una make una use una ear take hear, because no be only wetin my ear go fit hear, no be be this. Now say make I carry am come show una, make una watch am. And for all the old young young guys wey dey there, wey dey out there, una dey listen to me, so time still dey o. Make e be say una fit take adjust una time, una life, because you cannot be young forever. So guys, I go see you now for my next video. If it's the first time you stop by this channel, you are highly welcome. Thank you for stopping by. Please consider to subscribe for more entertainment and interesting life story. Feel free to leave your comment below. Don't forget to hit the notification bell so that anytime when I go upload any video, you'll be the first to see. For all my old time subscribers, thank you for always stopping by. I go see you on my next video, guys. Bye for now. Yeah, gba. Life funny o. I remember when I dey young, eh? You know, my mates dey school. Na so I dey impregnate women up and down. Maybe I come get 10 children, 16 grandchildren. I no know where dem dey. Some no even dey registered. See life now. I remember one time in my life, na so I go, I marry this one, I marry this person, I divorce, I marry that person, I divorce. Na him I come meet one woman. I don dey there for 45 years. She dey look me, I dey look am. We no know wetin to take ourselves do. I remember one time in my life wey I say, if I die, if I die, dem go bury me with my bike. I dey carry bike. I don go South Africa. I carry bike. I go London. I come back. I no know say, see, na for the past 5 years, I never ride bike. How una dey see this kind thing? I remember one time again for my life wey I get dada. Shebi una sabi me that time. Sotey I say, this na the last hair design I go do for my life. Sotey my hair for my head begin dey fall off, dey fall off, dey fall off. I say, God forbid. Instead, kpa, gorimapa. I remember one time wey e dey be like say I go see nyash, na so I go dey shake, dey shake, dey shake. I say, ah, this nyash, ah, it's a wonderful material. Look me now, my prick no dey rise again. Abeg, how una dey see this kind life? Because the thing tire me o.